Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi menjadi ujuk di batin ialah kebakian niniak jamamak taruh ke imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namo cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala kerelaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang sabondong setampa surui etenan dari Kempuang Baru menjalang rumah Gadang Nangku. Adulah memikul sarah jo sarayo dari mamak Karisampono sarato dengan pangulunyo. Ibu bapu jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menapiak bandua sadok stan yang duduk menyampaikan ujuk imung kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jebicara Allah ke dalam adai stan. Lah dalam adai benar Cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa kato sabulek dari mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangko. Yaitu karena pihak di baru hanya diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu karena biasa kabek di buhuan yang lungga pasak itu kok najan goya dimati kato je ikara maka kami kemari pai mantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku sako kaum daulunya kok dibilang mairi ikolah pangkat talinyo kok disawik menyenjang ikolah tampuak tangkainya supak tetagak kami si lagian takambang kami tiru ada limbagu di panuai. Tolong diterima je suku hati, tandonyo putih tak berbaca, tandonyo hitam tak berukuran. Sekian sambah Perustan. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dewati nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surui. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah Josarayo dari mamak Karisampono. Yolah. Ko mahruponyo Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi Josahadah yaitu barupo tando sepanjang adat garis sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu. Sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak Selinda je si Ramli. Yolah. Nak minta kami tarimo je suku hati sarang pikiran kan yo baik itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang diduduakkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterimo tapacik di tangan induk samang stan. Bato kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok benamu manih alun dape ambululua pai pun alun tamuntahkan bertangguh ambo jurendiangan bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak bersanda batang kato keputuh ini gujalo aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai baritonya ambo nanti asahkan usah lamu bana banyak tamuncak ambo sambah tiba pada sultan. Lalulah. Dek bajalan indak selangkah sampai memakua indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang mau memulangkan kato rila jemaah di pabanyak. Biasa. Allah lambo puntap tadi dari pangka disawa ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tuahkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai polongan asok sambungan lidah dari mamak Karisampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo stan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya biasa tapuak tentu iyo babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nalisiko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak Allah setanai salataan Allah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan yaitu kain balapak tanulamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun
Tapi sungguh punon ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang, kok merantau ndak semua jauh, maha tibo murah penanti. Membaya kami penuh-penuh Stan, meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah Sultan. Lah pada mau sampai di Stan Mamena. Dibilang lah. Kasutan juo tumpuan sambah urang arih cendokiyo nan tahu dojuang katu sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bayawe. Baatole kini. Rupanya setantang bertimbang tandu. Allah tantak puntiang kaulu lelaki simpai je bawa takana ilin juam balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggarakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai ba undang sultan juo. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundiang nan sabuah kato nan saukua. Setantang hari pernikahan. Yo. Rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sawalasiku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo. Sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinar kapal dilayakan. Apulang timangan ke Stan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya mana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan uraran tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Samu manadah minta doa memohon kadang kuaso. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai babantalape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik samu kasui Stan. Meminta kita pada Allah bungu segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyoranun masak di batang gugu anak samu kita pilih. Amin, amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang renungan gini kok. Di Bateh sampai risiko.